Nahadi ko takhumrok. Thakotok bwlai chamani ses khai paiba khe ko. Oro maknwi, oro maktham. Thakotok bwlai se chalai borok khai. Jotono chenga khai paikha chalai baimani. Omorok khai chaya chini mo khai. Omo khe buini aroni phainai rok. Thakotok bwlai chawi ses khai paibikha. Nahadi. Iko. Omo khe chini maknwi chwla masa bwrwi masa. Omo khe thakotok bwlai chanai rok. Nahadi. Aro chini togolo bo masa naithok khai kwchak kosom kuphur khlaiwi bini colour. Nahadi khe. Borok abo chamani thakotok bwlai chao. Takhano nugwi chaliya kirijaklai tongkha. Nai tongdi iko. Iko gana thangkhe kharo hwnwi ang khakchalo tongtwi se ma phunuk se norokno iko nahadi. Thakotok bwlai se wngkha khe paikha chamani. Akhe tam khai hinsi tong nahadi. Omo khe chini oroni chwla masa bwrwi masa. Omo khai chini parani no, nai tongdi iko nahadi. Thakotok bwlai chamani ses khai paibikha iko. Nahadi. Nahadi. Ni togla borono, chini togla. Mo swkango phunukmaya do, mo khe aboni bwsa se mwswk torkha. O nokhla o sai tongnai abo ya, mo khai juda se. Nahadi. Omorok thakotok bwlai chao chenga khai chai paibikha. Omo khe chini borok khai chaya, dorok chana siya. Omo khe chini togla, morok khai chao nahadi. Iko maktham. Iko jotono chawi ses khai paikha oro nai tongdi iko. Narwkha hamba se nang si twng.